Wid i d-yettwalin TQ5, nessawel i Uqbayli yettidiren deg Igawawen, tama n Micli, iwakken ad ɣ-d-ihder ciṭṭaḥ acu akka iḍerrun akka di tmurt n Yiqbayliyen. Srid akked yiwen Uqbayli si Tasaft Ugemmun, ad ɣ-d-iceggeɛ kra n tugniwin n tvidyutin, wayen akka iḍerrun akka di tmurt n Leqbayel, timetti-agi iceɛlen. Azul fell-ak a Ḥakim. Azul fell-ak a Mass Racid, azul fell-awen, azul fell-awen akk wid i d-yettḥessisen i TQ5. A Ḥakim, ulac aɣilif ad teḥkuḍ acu akka yeḍran akka, kulci twalaḍ. Acu i bɣiɣ ad k-d-iniɣ a Mass Racid, nekkini d axeddam di Tizi Uzzu, sawlen-iyi-d, nnan-ak lǧiha n At Wasif terɣa, lǧiha n At Yanni terɣa. Effectivement, mi d-nuli akked umeddakel-iw, newweḍ-d ar Taxuxt, ar Taxuxt, ur nezmir ara ad nkemmel ɣer lǧiha-nneɣ. Ad nali ɣer At Wasif, neɣ ɣer Tasaft, neɣ ɣer At Yanni. On était obligé nxeddem le détour annect-ilat. Parce que c'est vraiment grave, times-agi iceɛlen un peu partout. Ad tṣewreḍ akka tura, tzemreḍ ad tṣewreḍ kra n tugniwin, tavidyut, ad nwali. Zemreɣ, atan akka kis ula deg At Wasif, le versant nniḍen, mačči d versant n Taxuxt, ad ɛerḍeɣ ad dewreɣ la caméra, ad twalim times-agi i iceɛlen. Akka nruḥ. Vas-y. Wat Wasif. Cwiya tebɛed, mais quand même. Illa waḍu waqila, illa waḍu. D winna i d aɣilif aṭas, aṭas ass-agi, d aḍu-yagi i yellan. C'est vraiment, mačči ḥala di le versant-yagi, même le versant n At Mislayen, lǧiha n Micli, times tecɛel. C'est partout. Zemreɣ ad ak-d-iniɣ d ayen i walant wallen-iw, walaɣ l'hélicoptère, zemreɣ ad ak-d-ceggɛeɣ la vidéo, tella l'hélicoptère la tdewwar, la tjemmeɛ aman, la tettawi aman, la tettarra ad tessens times-agi i iceɛlen. Mais c'est pas suffisant, mais parce que ce n'est pas un seul endroit anga i tecɛel. Donc, tura ma tzemreḍ ad twaliḍ le versant-agi kan i tecɛel. Le versant-agi anga telliḍ, di lǧiha n At Yanni, ad twaliḍ lǧiha n At Wasif, neɣ akka? Si lǧiha n Tasaft Ugemmun, aql-i la ttwaliɣ lǧiha n At Rgan, attan tecɛel aṭas, aṭas, aṭas. Wagi, c'est la partie i la ttwaliɣ nekkini. Mais seg mi d-uliɣ si Tizi Uzzu, le versant nniḍen, d liḥala. On est encerclé par le feu. Aql-i la ttwaliɣ le versant seddaw la Main du Juif, balak ad tettwaliḍ, ma tettwalim acu yeḍran, balak ad tettwaliḍ ciṭaḥ n tmes. Balak ɣur-wen ad wen-d-tban ciṭiṭaḥ, mais aṭas, aṭas aya kan i yellan. Nniɣ-ak lǧiha n Micli, l'autre versant, At Mislayen, kif kif tecɛel. At Yanni, ceggɛeɣ-ak-n kra n tvidyutin, axxam rɣan. Nous sommes vraiment encerclés par le feu. Ḥaca lǧiha-nni n Igawawen ɣur-wen i tecɛel, neɣ yella win iceɛlen nniḍen, tmurt n Yiqbayliyen? Anda ki zemreɣ, nniɣ-ak-d, on est encerclé. Lǧiha n At Wasif, balak atan ad tettwaliḍ d acu yeḍran. Atan normalement ad tettwaliḍ times, a Mass Racid. Ad twaliɣ, ad twaliɣ. La tettwaliḍ a Mass Racid, d acu yeḍran? Allô, ad twaliɣ. A Mass Racid. Ad twaliɣ. Allô? Oui, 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 ad twaliɣ. Allô? Oui. La tettwaliḍ times-nni i iceɛlen a Mass Racid? Oui, ad twaliɣ. Taki, c'est la partie si Tasaft Ugemmun ɣer At Wasif. Ha-t-an tura, atan un grand escadron n ijadarmiyin ay yeddan di taddart n Tasaft Ugemmun. Ur zmireɣ ara ad filmiɣ. Akka, ata. Ok. Ur neẓri ara d acu yeḍran, wallah ma neẓra d acu yeḍran. Ha-ten-i. Ok. Ur neẓri ara, wallah ma neẓra d acu yeḍran. Sinon, wallah, Taxuxt, lǧiha n Taxuxt terɣa, Lǧiha n At Mislayen, vers le côté de Micli, terɣa, aṭas, il y a beaucoup de feu, beaucoup de feu dans un périmètre de 30 kilomètres carrés. Si Tasaft ar Iwaḍiyen, vers Taxuxt, At Yanni rɣan, ar At Wasif rɣan, armi ar At Mislayen kif kif, on ne sait pas qu'est-ce qui se passe. D acu d-iwwin annect-agi? Est-ce que c'est des feux intentionnés? A Mass, d acu d-iwwin annect-agi? D acu d-iwwin annect-agi? Times-agi. Allô? Nniɣ-ak, d acu d-iwwin times-agi? Allô? D acu n ssebba? D acu n ssebba? Cwiya, ixuṣṣ cwiya le réseau, Mass Rachid. Nniɣ-ak, acu n ssebba i tendeh tmes? Ur neẓra ara, a Mass Rachid, wallah ma neẓra, c'est pas facile de deviner. De feux se sont déclarés la même journée et seulement dans une seule région. Ce n'est pas facile de comprendre tout ça, Mass Rachid. Amek tendeh tmes à la fois, en même temps, deg At Yanni, deg At Wasif, en même temps? Allô? Allô, oui, nniɣ-ak tendeh tmes en même temps. Amek i d-tenniḍ a Mass Rachid? Nniɣ-ak en même temps tendeh tmes dans plusieurs endroits. Pratiquement, c'est la même journée. Allô? Oui, oui. Am-selleɣ. Ur la k-ttḥessiseɣ ara acu i d-tenniḍ a Mass. Nniɣ-ak, on n'arrive pas à comprendre comment cinq ou six départs du feu ceɛlen dans un rayon de 30, même pas 20 kilomètres carrés. Dans une superficie de 20 kilomètres. On n'arrive pas à comprendre. En même temps, Ur neẓra ara, wallah ma neẓra, wallah ma nezmer ad. Ok. Voilà. Amek a Mass Rachid, ad d-ruḥeɣ cwiṭ ɣef umkan, balak ad yili cwiya le son. Wah, wah. Aǧa ad beddleɣ amkan akken ad twaliḍ times. Aǧa ad beddleɣ amkan ad twaliḍ times-agi i iceɛlen, ad k-tt-id-ṭṭfeɣ dans un autre angle. Vas-y, ruḥ. Ad twaliḍ cwiya, Mass Rachid. Ad twaliɣ, ad twaliɣ, ad twaliɣ. Wagi si taddart n Tasaft Ugemmun ɣer At Wasif. Ad twaliɣ. Tfehmeḍ-iyi-d a Mass Rachid? I dinna ɣur-wen, i dinna ɣur-wen, tella tmes, Tasaft Ugemmun? Ala, Tasaft-agi wallah ma telḥeq-aɣ-d. Le village le plus proche d At Yanni, apparemment, hein, je ne peux pas confirmer l'information, nnan-ak il y a deux morts. Mais je ne peux pas confirmer l'information, hein. J'ai appelé mon neveu, nnan-ak, nnan-d il y a deux morts deg At Yanni. Mais deux morts par rapport au feu, hein. Ok. Donc, mais ce n'est pas officiel, je ne peux pas confirmer. Je ne peux pas confirmer ça. Les endroits les plus touchés, donc, d At Wasif, Taxuxt, d At Yanni. At Yanni. Voilà. Tanemmirt-ik. Voilà, Taxuxt, At Yanni, et en ce moment, At Wasif. Atan ad tettwalim acu la iḍerrun direct. Aql-i en direct yid-wen. Voilà, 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 voilà. Atan, atan aki le feu-agi, atan ad t-tettwalim en direct. Heureusement, atan yettali, enfin, zgelli il est moins, il était moins. Atan tura yerna-d encore plus, hein. Xaṭer yella waḍu, hein. Le problème n wass-agi, yella waḍu. Tanemmirt-ik a Mass, tanemmirt-ik. Tanemmirt. Tanemmirt, tanemmirt-ik a Mass Rachid. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik a Mass. Akka i d-tusa taggara, wagi d anagi. Aya akka, aya ǧǧiɣ-ak lehna. Teqqim di talwit.